Cyffredinol, cyffredinol. Adroddiad, adroddiadau. Adroddiad, adroddiadau. Cadeirio, cadeirio. Cadeirydd, cadeirydd. Clerc Pwyllgor, clerc Pwyllgor. Cyfarfod, cyfarfodydd. Cyfarfod, cyfarfodydd. Enwebu, enwebu. Gohebiaeth, gohebiaeth. Gwasanaeth, gwasanaethau. Gwasanaeth, gwasanaethau. Is-Gadeirydd, is-Gadeirydd. Pennaeth, Penaethiaid Gwasanaeth. Pennaeth, Penaethiaid Gwasanaeth. Pleidleisio, pleidleisio. Prif Weithredwr, Prif Weithredwr. Pwyllgor, Pwyllgorau. Pwyllgor, Pwyllgorau. Rheolwr, Rheolwyr. Rheolwr, Rheolwyr. Swyddog, Swyddogion. Swyddog, Swyddogion. Ysbyty, Ysbytai. Ysbyty, Ysbytai. Ward, Wardiau. Ward, Wardiau. Meddygfa, Meddygfeydd. Meddygfa, Meddygfeydd. Staff, staff. Gorllewin, gorllewin. Dwyrain, dwyrain. Canol, canol. Canolfan, canolfan. Canolfan iechyd, canolfan iechyd. Claf, cleifion. Claf, cleifion. Iechyd, iechyd.